Kaizer Chiefs ngidlalile last weekend. Yatyiwa adlala grand, dlala iwaza against Sekhukhune United. I'll tell you guys but la performance ayinothukanga mna ba Chiefs idlala iwaza Sekhukhune. And ndixelela ukuthini. Okay, grand ye Chiefs yashaya i-Arrows last weekend like 2-0. But xa sithethe inyani machita i-Arrows yayipap ngalamini, but unfit, like yayisicaci wazibona mas unfit is easy nge-festive bezingajimi grand kangazilandele like say fitness program. I-Chiefs yazenzela like, and Chiefs ingekho ntswemo kangako. But more than anything, Chiefs ayikabikho kwi-level uba okay yachisa ngoyi-grand. And isimoko inoni coach Arthur Zwane andinando against uZwane. Kha uZwane machita uyuthetha too arrogantly man. Uthetha kakhulu uZwane and say okay funeka ube na confidence, but uZwane too arrogant. And too arrogant is if ingathi kusay team yakhe squad sakhe sine quality sachisa. Chiefs ayikaqini squad sayo, ayikabikho grand squad se-Chiefs, and uZwane uthetha too arrogantly. And say PSL tough kanyiyo PSL bafethu kanyiyo PSL ineshit yayo, but kuse kudlalwa kuse kuyafiwa pha. And Chiefs ayikabi na squad esigrand. uZwane uthetha too arrogant, cefana ucoacha i-MTC. Makashayele uZwane, Chiefs kusema ifake like added quality pha teamini. Okay, grand defense might need like at least 2 more midfielders, like top quality, proven quality, not the potential. Na pha emasayidini ngi-wings kuse 1 or 2 players, and obviously striker top quality. Then sawuthetha ke then uZwane mangathetha arrogantly if kusengasayini player like ezi 3 or 4 ezi grand. But yeah, so but too arrogant man uZwane man.